mwẹ mwẹ o, ẹbọ mwẹ mwẹ o, a card or a card. The most important thing say you get card. Una look am well, this is card Vita. Card Vita. Mẹ guọ ma mwẹ problem, I dọ ma mwẹ, I dọ ma mwẹ. In case if dem dey talk, why they do all these things now, eh? In case if dem dey talk, this boy wey dey talk, so make I bring picture come out. This guy wey dem call Monkey Face now, iran ka gbẹnẹ kakabọ. Don Prince, Don Prince, gu mwẹ nọ water because ọ mwẹ ebe, u mwẹ ebe, u mwẹ ebe, ọ ma concern mwẹ. But the thing is that, Iyore ne ovbi ọmọ zẹ ne ọ ya ma sẹ vbe Ẹdo ya fẹfẹfẹ, ọ gbe wẹ gbo. Emwi ne Iyore ne ovbi ọmọ zẹ ru, ovbi wẹ ne Don Prince. My people, make una look Ẹvbo esi ukere, enogie ẹvbo esi, ọba ne oguọ ma ye evba. My people, lare, ebo na, ọ gu mwẹ guan, Ezaza gha la iyu egbe vbe ẹrinmwi a. A gu mwẹ a guan. Ọgbẹti. Ọ guan sin, iyuẹ nọ water. Iyu a khian wa bẹ iyuẹ, iyu a wa. Gu mwẹ guan ne u salọ a. Gu mwẹ guan. Wa bẹghe Monkey Face. Ọ na tie Monkey. Ọkana na ka tuorre nẹ, ọna ẹmwẹ oye mwẹ, ọ na zua. Ọna ẹmwẹ oye mwẹ. AI, AI wẹ ya mudia AI. Ọghe AI, egbe na wa to ghe. Ọ, vbọ sẹ wẹ gha rẹn ẹgbọn mwẹ, wẹ gbe boy na, AI ma ladian, my brother. Na a picture na ladian, AI ma ladian. E Monkey Face wa to ghe. Wẹ na ya fi mwẹ, wẹ na do mu ye ẹwọn ẹgbọn wa vbe, wẹ na ri mẹ na ghe na. Monkey Face, ẹ wẹ ya gbe na, wẹ ya gbe vberriọ na. Ọ, mudia na, otakpa ni a nọ wẹ, only one question we mute. A gha gele miẹn ighẹ ẹ i be ma ladian wẹ mwẹ, vbọ sẹ wẹ na ya winna? Okay, ọmọ ne ọ winna vbe fufu ne u winna. Mẹ ma do nọ wẹ gho dẹ. Ya, vbene imẹ ya winna, imẹ ma, I do a rri winna, ya fufu. Vbọ sẹ wẹ mẹ na ye owa, do wẹ mwẹ ẹbọ mwẹ, vbọ sẹ wẹ mẹ na ya ye owa? Ọ ma sẹ 7 months iran rhie mẹ na, ọ ma sẹ dẹdẹ iran rhie mẹ, wẹ last year, ọ ma kpẹgbe iran rhie mẹ. So now, let's leave that side, let's leave that side. Ebe mwẹ nọ wa vbe ya ye owa. Ọ ma gha sẹ ebo mwẹ mwẹ a, since the boy kẹdẹ wi mwẹ ebe, iran fully wẹ wu tu wa to ghe ma emwa, Iyore ghe wẹ na tu ho wa, ọni na gberra. Okay, now, why are you misleading people? Wa go mislead emwa, wa go mislead emwa, wa go wi fo. Don't no mislead emwa. Do you know the havoc you have caused? Where Like how? Vbene imẹ ma sẹ. One, let me tell you something. Let me tell you something. Erha, ọ na wu we ọta mini death. Ọ na tie ọta mini death. Ọ na gberra. Ọ gu gberra because of your evil, evil doings in social media. Ẹghẹ ne erha ya gu wẹ guan wẹ, e Monkey Face, emwi ne u ru na, ẹ ma. Irẹn ni ne erha tie wẹ, but wẹ ọkpa ẹre ne erha tie wẹ, but ma na tie wẹ Monkey Face. Erha na wẹ, emwi ne u ru, like, ọ wẹ help me, bro, 'cause help me, ọ gha gbe iye wẹ, help me, ọ gha gberra vbe avan. Help me, ọ gha gbe generation wẹ. Help me, erha gha de wẹ. Help me, ọ gha gbe wẹ. Help me, ọ gha gbe wẹ, help me, ọ gha gbe wẹ ota. Help me, ọ gha wẹ. Mẹ bẹghe kẹdẹ na tie ẹbọ. Wẹ gu tie ẹbọ. Block ẹ, lare, lare, ogun ọba gbe wẹ, wẹ vbe gunu wẹ wa. Abi u ni block wẹ? Why you dey insult somebody? No, you keep quiet. Vbene uwẹ ma vbe mu ẹwẹn fọlọ ka keep quiet. You can't block it because he block iye wẹ nẹ vbe awiẹ na. I na block erha vbe ẹrinmwi. Vbene I block erha vbe ẹrinmwi, I na block iye wẹ vbe ẹrinmwi. A wa bi iye wẹ vbe ẹrinmwi. Vbene u fule egbe ẹre na vbe agbọn, erriọ u vbe fule egbe vbe ẹrinmwi. Ya gualọ iwinna. Okay, wẹ kọ wẹ, ọkọ wẹ, lare, ọkọ wẹ, edẹn do gha gbe wẹ, edẹn do gha gbe vbe avan. Vbene erha kẹkẹ na, vbene erha kẹkẹ mortuary, ekẹkẹ mwẹ ọ gha kẹkẹ khian. Erha, 30 years, ẹkpa mortuary rre. Igho ya mu akhuan vbe ẹvbo ebo. Erha, mortuary khian zọ yi. Monkey Face, igho ya fẹfẹ, igho ya nu akhuan vbe ẹvbo ebo na, igho ne ebo ne u mu agbọn rria ni. Igho ya ne ebo ni a huan vbe agbọn, mortuary wa zọ yi, mortuary wa zọ yi vbe owiẹ, mortuary wa zọ yi vbe avan. 36 years erha gbe mortuary. Erha khian the highest dead body na gbe 36 years. Avbe ẹbọ ne uwẹ tie na na, ọkpa ne ọ winna ẹrọ. Erha, ọ khian the highest dead body. A ma mu ẹbọ gbe mẹ, a ma mu ẹbọ gbe mẹ, ẹbọ ni. Okay, now, ya nọ wẹ ọtakpa. Unu years erha gbe mortuary, unu years. Ẹbọ na mu gbe mẹ, gbe mẹ nia. Unu years erha gbe vbe mortuary. Can you answer us? Answer the Benin people. Unu years erha gbe mortuary now. I mean, 5 years now. 5 years, he's still counting. Now, erha is 5 years in mortuary. Imẹ ghi tama uwẹ na, erha ọ gbe 36 years in mortuary. Wẹ ni gha ya? Your father is going to wẹ? Ọ gha vbe gbe 36 years vbe mortuary, a new thing, man, no? Okay. Ọ vbe sẹ 36 years, a wẹ vbe rhie eni ọnrẹn. A rhie eni ọnrẹn, a khian gha rhie eni ọnrẹn, erha, mortuary ọ wu yi. Igho ya nu akhuan vbe agbọn, igho ya nu akhuan vbe agbọn, mortuary wa zọ yi. Wẹ a biẹ emwi na, ọmwa ne ọ vbe ye school na, wẹ a i gu tie ẹbọ ne ọmwa ne ọ wu nẹ, ọmwa ne ọ wu nẹ, ọmwa ne ọ wu, uwẹ gha gbe vbe emwi. Mẹ wẹ, mẹ wẹ ke ne wẹ a tie ẹbọ na, mẹ Ogiso a tọ kpẹ. De tie ẹbọ ne uwẹ, wẹ wu nẹ vbe agbọn, erha ni, Ezaza gha la egbe vbe emwi. Erha ni, Ogiso, uwẹ gha, erha, wẹ, Ogiso gha gbe erha, Ogiso gha gbe iyuẹ, Ogiso gha gbe. Ọ wẹ Ogiso, wẹ, Ogiso a tọ kpẹ, wẹ, Ogiso gha tọ kpẹ, e family Ogiso gha tọ kpẹ, e family Ogiso gha tọ kpẹ, baba. Wẹ, Ogiso, wẹ, wẹ te Ogiso na. Ogiso, wẹ, wẹ, Ogiso, wẹ. Yes, yes, e family Ogiso gha tọ kpẹ, wẹ, family Ogiso. Erha, egbe ni tama wẹ ban. Igho ne ebo a huan vbe agbọn. Igho ne uwẹ a huan vbe agbọn. 36 years, uwa ya pay mortuary. E mortuary ni, here is a fee. E mortuary ni. Ighe ru wẹ, e mortuary ni, a ya pay mortuary ọvbe. E mortuary ni, e mortuary ni. Then na mi wọ tẹ kan. Awẹ social media president. Awẹ social media president, ọ yan ghẹ wu iwọ ru vbe, awẹ is a gbelu bilelu, awẹ social media president. Awẹ is a gbelu bilelu, agbelu bilelu, agbelu bilelu. AI na, email, AI na. Awẹ social media president, ọ yan ghẹ wu iwọ ru. Awẹ ya si wẹ lele otọ. Don Prince, Don Prince, vbene imẹ vbe wa gu tu oghe, social media president, ọ yan ghẹ wu na iwọ ru, te ẹmwata. Te ẹmwata. Ma vbe social media president, is my friend. Vivi Ẹdore, ya Vivi Ẹdore. Ya Vivi Ẹdore, ba gbe vbe ogbe mwẹ khian gbe. Ma vbe e miẹn egbe. Vivi Ẹdore, te, mi e ya sọ atiẹ bọ na na sef. A sọ atiẹ bọ ni mẹ na. Avbe bọ, avbe bọ. Vivi Ẹdore mẹ patient. Vivi Ẹdore mẹ patient ni mẹ mwẹ. We are watch. A sọ amẹ bọ gbe mẹ na. Don Prince o, we are not moving avbe uhunmwu na live platform. Avbe na mẹ bọ gbe nẹ na, wa ye egbe viọ vbọ. Okay. A i mẹ vbiẹ vbe a tie mẹ wẹ, ya ghe ọse wẹ wẹ ọ viọ ima na platform ọghẹ. Okay. I don't know why you do all these things, eh? Well, I don't know. This idiot na no guan fian ye, erha vbe ya ro nọ, ne ọ ya vbe ra vbe ẹrinmwi nọ je ni. Don Prince, ugbe wa gbọn. Ẹ dẹgbe mu epiyi yore ye emwa na o, wa dẹgbe mu ye emwa na ya bu ya die France vba ni. Ogun gbera gbe iye, epiyi wa gẹ mu ye emwa na na, epiyi wẹ, a gẹ mu ye emwa na. Gẹ, gẹ, gẹ nọ ye, eso ki gbe ẹgọ, wa hu wa vbe agbọn. Ebe wẹ ni between am 6 months. Wa wa bẹ yo, wa hu wa, wẹ, wẹ nẹ. Ẹ i tie ẹbọ, tie mẹ, tie ni mẹ. Wẹ, erha vbe iyuẹ, e khian tie ẹbọ na, because ẹ wa nu, ekenu fi unu kpẹ ye, iran die erha vbe iyuẹ. Mẹ fi kpẹ ye odọ ni, mẹ, avbe ne uwẹ ta na, na wa vbe erha wa bi iyuẹ. I ma ne Don Prince do a ju wa wo odukhun, ne u wa, nọkpa nọ, ne na rua vbe a rre emwa na ba, ne ọ gu gbele uwa eva. The country wẹ ye, bros, the country wẹ ye. Uwẹ, uwa, uwa. Ubu wẹ de Madrid ye, a biẹ na bi iyuẹ a de. Mẹ gualọ uwẹ, wa avbe nonsense uwa danmwẹ. Wa jọ wa danmwẹ vbe Madrid vbe wa. A de Madrid, Madrid ki. Wẹ ne ọ bẹghe odọ. Kama ba ye do, ya vian rre emwa na ba, emwa na buta. Ya buta. Madrid ye, wẹ no sa wa. Iye ra ma vbe ẹvbo, wa ba sẹ Madrid wu nọ vbe no sa gbe. Ne a vbe gualọ vbe. Na gua bi iyuẹ, ne u miẹn na, ne u miẹn wẹ ne bẹga, wẹ ne bẹga, wa ye wẹ. Wẹ ma bẹghe iyore vbene iyore na. Wẹ, picture, wẹ gu mu ẹyin. Wẹ mọ, wẹ, wẹ, picture, e ma de ẹghẹ o, na gua bi iyuẹ. Iyore na kẹ na kpẹ, wa dẹ gbe mu picture iyore emwa na, wa miẹn lẹta vbe owa. Abi, e picture, e picture, e picture, Kẹ na kpa, Wẹ ọnu wẹ ye gha. Igha gha gbe ẹvbo, wẹ gha gha gbe ẹvbo. Ọmọ ne ọ ya address Don Priest, wa ẹ ti address Don Priest, mẹ a de 300 euro nuẹn. Ima na miẹn ne ogun gbe mwẹ. Wa te da Ọmọ na ye gha ẹ ni, ni wu, ni wu. Ọmọ ne ọ ya address wẹ 300 euro. Ene wa do du wa di nẹ, avbe ovbi ọba, ye zẹ sẹ wa le do tọ. Ọmọ ne ọ address wẹ, ghẹ, ima na ti wọ na, make I die by motor accident. When I die motor accident, you go to die. You go die by motor accident. Wẹ, ghẹ, motor accident, no, wẹ, gbera, ogie, ogie, gha vbe na ba gie, ogie. My people, I wanna buy wa wiyan, wa da, wa ti understand ni wiyan na, ọdiyan, ọdiyan, wa understand. E picture ni, e rhie 6 days nu, wa dẹ gbe mu e picture lala nia. Wa miẹn emwi nọ, wa miẹn police. Ah, wa bera wa bi sua, wẹ ma ta wẹ na mu picture uwẹ ladian, ya tọ Iyore ne ovbi ọba nọ gbe o. Wẹ ma ta na mu ovbi Israel ladian ne u gbe o, a kun na wa bi sua. Ẹ mẹ mu ladian nẹ na, wẹ mẹ mu ladian nẹ na, wẹ avbe oghian ọba community. Nọ Enogie ni wẹ Enogie. Sẹ iran e, ma oghian ọba, Iyore, Monkey Face support wẹ, Monkey Face, Monkey Face support. Wẹ, wa tie okhuo na, oghian ọba, Iyore ya oghian ọba ẹ, vbe ọ ya oghian ọba ẹ, ima rẹn, vbe ọ ya oghian ọba ẹ. Wa ho ne ọ ma ma vbe ke dugbu ne uwa ye, ọ wẹ okhuo na wa vbe yan ọba uwa. Bẹghe vbene Yan ọba uwa. Bẹghe vbene na wa bi yua. Ubẹghe vbene ra kẹkẹ, vbene ra kẹkẹ, wẹ la kẹ vbene ra kẹkẹ. Iyore ya oghian ọba ẹ, wọ ya oghian ọba ẹ tama mwẹ. Dine, dine, ni wẹ gbe vivi Ẹdo rre, ni vivi Ẹdo rre, ni, ọ ye mẹ na ba. Iyore ya ọba ẹ na. Ni vivi Ẹdo rre, I ma bi nọ. Awa bi yua. Ẹ? Ni vivi Ẹdo rre. Na wa bẹ wa, na wa bẹ ye wa. Ni vivi Ẹdo. Iwa bọla wẹ gbe okpia oja. Ẹ i tie ẹbọ, mama, ẹ i tie ẹbọ. Ẹ, wa gbe ogun gha gbera gbe. Monkey Face. Ẹ i tie ẹbọ. Ogun gha gbe Monkey Face. Germany wẹ alawo. Germany wẹ alawo. Ẹ ba gie wẹ yi. Lare, wa ghi jọ na Nigeria. A wa bera wa bi yua. Wa i gha wian na. Ẹ mọ ki mo to gbera gbi yua. Vbene I ra kẹkẹ vbe idin na. Ihu dẹ gbe ti mu era ye otọ. Era keki na, kẹkẹ era, era, wa bera wa bi yua, o, era ma rest. Baba ọ la ra gbe la. Era mama, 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 o, o na. Uwẹ, uwẹ wa wa khian to gbu wa ya. Mama, o. Iyore nọ ghi a gbu wa ya. Ọ ya do a tugbe ma na do a mu oghe ba ye ẹvbo, ọ wẹ mama iku gha ku ye wẹ nene vbe video. Na wa bi yua. Edo Prince, Edo Prince, ẹyẹ na ru ẹyẹ wẹ wọ. Iran Monkey Face mwẹ brọkọsi o. Ya na ne Monkey Face mwẹ brọkọsi o. Ya na ne police wẹ. Police ọ gha gbo ẹ. O, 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 wa lukpo isirie, wa lukpo isirie. Monkey Face, wa lukpo isirie. Eke ne u rhie, eke ne u rhie, ẹbọ ẹbọ vbe do mu gbo ẹ. Monkey Face, ọmọ dan ni, ọmọ dan. Awẹ Germany ye ya gualọ. Monkey Face. Awẹ Germany ye wa gualọ wa die owa, wa. Monkey Face, a rhie owa nu ya bẹrẹ ra. Ọ gha 25. Ọ gha gie ẹdua, ọ gha gie ẹdua. Monkey Face, ọ gha gu ẹsẹ do a, ẹ bẹghe Republic ya lẹ oya. Ẹ bẹghe Republic ya lẹ oya, ọ gha gu ẹsẹ do. Mẹ ma ye owa, wẹ ma miẹn mwẹ vbe owa. Ọ gha gu ẹsẹ do a. Ọ gha gbo ẹ Monkey Face, wa worry ya gun. Ọ gha gu ẹsẹ do. Wa mu ẹbọ gbe nọ, ma ni nọ biẹ wẹ a dia gbọn, ogun gha gbele uwa ya kugbe. Baba la egbe. Wa bera wa bi yua. Wa ja sẹnẹ ke mu ẹtu. Ma ja sẹnẹ ne mu ẹfu avwanre. Wa ja sẹnẹ, wa ja sẹnẹ ke mu ẹtu. Wa ja sẹnẹ ke mu ẹtu. Wa ja sẹnẹ ke mu ẹtu. Ya do mu wa. Wa ja mu ya eva la platform. Wa ja sẹnẹ na, wa bera wa bi yua, Monkey Face, wa. Monkey Face, wa. Wa ja sẹnẹ ke mu ẹtu. Wa ja sẹnẹ. Agbọn gha ma wẹ Monkey Face. Wa ja sẹnẹ, wa ja sẹnẹ, wa ja sẹnẹ. Ughi khian ma ye bọ. Wa Eso kini ọ gha gua, wa, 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 wa. Monkey Face. Wẹ Monkey Face gha sun uwu. Monkey Face gha sun uwu. Monkey to gha sun uwu. Monkey Face gha sun uwu. Ẹdẹnẹ vbe oro wa, oghian ọba tọ gha sun uwu. Ẹdẹnẹ vbe oro wa, oghian ọba tọ gha sun uwu. Ẹdẹnẹ vbe oro wa, oghian ọba tọ gha sun uwu. Ogiso gha gbe, wa gbe, oghian ọba tọ gha sun uwu. Ẹdẹnẹ vbe oro wa. Oghian ọba tọ gha sun uwu. Monkey Face. Ẹdẹnẹ vbe oro wa. Oghian ọba tọ gha sun uwu. Monkey Face wa yan ọba rẹ wa. Oghian ọba tọ gha sun uwu. Wẹ sọ na, ẹghẹ ne uwa ya enjoy wa ya kpa. Oghian ọba tọ gha sun uwu. Ẹdẹnẹ vbe oro wa. Ma Oghian ọba tọ gha sun uwu. U vbe miẹn obọ ya hẹ, ọ mu vbe miẹn obọ ya hẹ. Monkey face, tọ gha su uwu. Ọba tọkpẹ. Mẹ wo yi, ọlẹnia. Ọ ma lẹnia. Ẹtọ tobọ ẹlẹ, tama uwa nẹ. Iyore atọfia wu. Ọ ma lẹnia. Ọ ma lẹ. Never follow us, so give us a follow, eh. If you don't say never follow us, give us a follow. Na ghi fi akpa ne ọ ma, na i we na correct, ọ ma na i kue na correct. Ẹhẹn, ọni oghian ọba, oghian ọba nọ. Oghian ọba nọ. Vbene ọ na wa ye na, ọ na nọ na wu nẹ ya, irẹn ghi khian kẹkan agbọn, irẹn wa rre agbọn. Ọ na ma wu nẹ, ọ ma gbọnọ. Ọ na wu nẹ. Irẹn wa rre agbọn ẹkan yẹn kpa rẹ. Ọ na wu nẹ, ọ na wu nẹ. Ivbi Ẹdo, wa ya mute side, wa ghe record na ma kpẹ this thing. Because a woman na, ọ si Iyore wẹ ladian vbe na sin. Wa so, ivbi Ẹdo ya, wa ya mute side, wa la ọ. Na kpẹ, e record nẹ, ne iran ya si Iyore wẹ ladian. Wa ghe the record, ivbi Ẹdo ya. Mo na dey listen. Tama wẹ pa, vbene imẹ ye, I lele Iyore nẹ for 4 years. Ẹghẹ Iyore na da suẹn Salt and Water Ministry. Ma na mu trailer rrie, trailer rrie ẹvbo eghae. Understand? Vbene imẹ ye Iyore. Ẹghẹ COVID. Ẹghẹ COVID, ma na, wait, bros, I wan tell you, ma na mu emwi a rrie ẹvbo eghae. Ẹdẹ ne Iyore call mwẹ ghi rẹn mwẹ fo, mo de iPad 300 euro na ye 30 euro ya mu ẹgiẹ. Jesu. Understand? Musician ghi kpe iwan nẹ, abeg mẹ kpe iwan nẹ, mo rhie igho ne iran ya claim mẹ ladian. Wait, abeg. Bros, wait, bros, wait, mo talk, wait. Mo rhie igho nẹ nọ ya, ma miẹn ne u ladian kada ladian, ọkpa gha rhunmwuda ladian, vbe ọ gha titi, u na wẹ Iyore mu vbe ọmọ, u talọ, I ma dey against wẹ o. Ọ wẹ gha peace ẹdẹ rẹ nodẹ. Mama, wait na, abeg. Wa tie bọlẹ, wa tie bọlẹ. Mama, wait, mama, wait. Wa tie bọlẹ, please. Bros, wait, mama, Wa tie bọlẹ, wa tie bọlẹ. Mama, wait, wa tie bọlẹ, mama, leave am. No, mama, leave am, leave this man, leave am, leave am. Epa ma tuẹ, epa ma tuẹ. I dey call you epa ma tuẹ. I dey call you, no be say you no senior me o. We 47 years we be there, ma diẹn mwẹ, but epa, I want to talk to you. U dey nice. Hey, mama, you dey nice. Epa, u dey good at all. Ighe wẹ ne follow wẹ, wa kpe mi, wa kpe mi, nana, wa tell me Iyore, ighe wẹ, many times. Vbene Iyore ya ro vbiẹ wẹ, then u gha rre platform Iyore, vbene iran ya ro, I rre evba, ighe wẹ. Iyore ma block mẹ, nọ rẹn, e phone mẹ, ọ ma block mẹ, ma vbe Iyore, ikpọ ima five and six, ya nọ rẹn. But ọ na, I gha mwẹ foundation, ọ na send voice call foundation mẹ. Ọ na, ọ nọ gbe moto, ọ nọ te na do ro vbe Iyore vbe live stream. Understand? Emwi ọkpa kan ni ọ ni ka ba bros, ma na lele Iyore, ma na zigho 100 T-shirt ẹ i dẹ, ukpẹn ni ka gue mwẹ vbe owa, obi iran na dọe. Ma na zigho, igho otọ vbe Nigeria ima zẹ, ighẹ Milati ima zẹ, 100 T-shirt ẹ i dẹ, ọghe ni wan 50, ọghe ibiẹka 50, igho ni ya gu Iyore. Iyore ma rhie 1 naira mẹ, mẹ ọ help Iyore, Iyore ma help mẹ. Wa miẹn Iyore mwẹ mwẹ, uwẹ mama Swedish video, ọ tama wẹ. Bros, emwi ọkpa kan ni khian tama wẹ, emwi ọkpa ni khian ya verse ọkpa ni khian rhie nẹ, you are a very nice man. Ye titi ẹbọ nu, ẹ o, u ma ru emwi dan. Emwi ne ọ ye wẹ, u gualọ, wẹ emwi a yọ okpia, ọ tọ ta ladian. Imina ne u mina, ẹvbo ni bu khian take ẹre, but mẹ follow wẹ kẹrẹ ra dee. Emwi ne uwẹ mina ni, ọ gha ẹmwata, but unu agbọn, ẹ khian gie sẹ. Ma understand, what, because wẹ emwi ne uwẹ miẹn, but emwa ni lele Iyore khian ni, iran khian gie gba. Why? Because Iyore a gu wẹ wẹ ọna ne ọ wa rrie ẹvbo ebo nodẹ vbene ọ wa ye na, ẹ vberriọ, that is for you. But emwi ọkpa kan ni ọ ni advice wẹ, my brother. Ọ mwẹ video ọkpa ne u nẹ dia, I was so, I gha mu ohu. Iyore na rhie video ọkpa ladian. Ọ wẹ ọmwa ne ọ mwẹ yọ osa ya ne iran do rhie nẹ, unu a gbe yọ. Uwẹ emwa ni mwẹ Iyore osa ne ọ do guan, emwa ni Iyore mwẹ osa. Mẹ, mẹ ọ tama uwẹ na, mẹ ọ lele Iyore, tama Iyore uwẹ mama Swedish Sweden na mi. Owẹ mu mwẹ ma ete ẹre. Ma understand, but emwi ne ọ ru mwẹ, foundation mwẹ ọ nọ destroy na, abẹ mwẹ wẹ live video concerning mẹ. Vbene Iyore tie ne ọ destroy foundation mwẹ. E voice Iyore mẹ a send ẹre, ọ gberra 100, ọ gberra 15 to 20 ne ọ gu mẹ. Vbene Iyore tie ne ọ destroy foundation mwẹ. I ma wẹ emwi dan, I ma osa, ma rhie 1, Iyore ma help mwẹ 1 naira, mẹ ọ help irẹn. Sorry, I'm very, very sorry for that. Wẹ ghi ladian vbe dọrọ, wẹ na do gha gbe emwa ni mwẹ Iyore osa ne ọ dọrọ nẹ, bros. Wa ye wẹ sorry, ya vbe tọ vbe mẹ ma wẹ, wa ye wẹ sorry ọvbe. Ya ye tọ vbe mẹ ma wẹ. Bros, mudia ne bros, bros, ẹ vberriọ, wa khian lele okhuo, ẹ vbene uwẹ ya wẹ na. Ẹ o, ẹ lele Iyore a gbe emwa. Iyore tobọ ẹre vbe a watch uwẹ, okhuo khin. Ma miẹn ne uwẹ wa ru ni, mẹ a khian lele uwẹ, mẹ lele uwẹ. Wẹ emwi ne ọ ru okpia, okpia do for that matter. Ẹ o, mama, mudia, ọkpẹ ni ke gualọ brother na, ọkpẹ ni ke gualọ, Napoleon ye na, senior brother. Ẹmwẹ ne emwi na, wẹ gbe rhie mwẹ ya, brother, wẹ gbe wa rhie mwẹ ya, wa rhie. Ovbi erha imẹ ovbi iye imẹ, ọmọ Africa shop vbe Napoli, mẹ ye Napoli, ya vbe rre next month, wa rre Napoli. I rre Napoli, I ma rre Napoli ya one day. I ma rre Napoli. Mẹ yo de Sweden mẹ ye o. E Sweden mẹ wa ne Iyore, mama, Sweden, Sweden, mẹ wa nọ Iyore, ma vbe Iyore. Société Le Fouetté. Découvrez le plaisir société, version fouettée. Wa. Five and six ma khin. U nọ ẹn. Emwi ya nọ wẹ, Ijere ọ rhie mwẹ ye owa ọdọ rre. A mu igho ye ọmọ uhunmwu. Nọ ẹn. Wa. Ma vbe ọdafẹn mwẹ gui, 2 days Ijere na mu okpia ni mẹ. Nọ ẹn. But Prince, ọmọ nọ guan nẹ, nọ ẹn. Mama sweetie, sweetie. Mama sweetie, Madam sweetie, sweetie. Ma vbe guan, ma vbe guan la wo ni ri. Ah, Baba, mu dẹ nọ kekere, Baba. Scandinavia. Baba, give me 1 minute. Zẹgẹ drop ẹni, wa miẹn, brother, nọ kpẹ ni ke gualọ ẹ. Brother, ne I tama wẹ one thing. Ya advice wa sọtẹn. Understand? Ẹgbẹe de mẹ khin, ẹgbẹe ma suẹn wẹ khin. Ọkpa ma ya khin, avbe eke na lẹ gberie. Ado a tie, u gha rre ọghe ọmwa na nọ dee, de gha ghe wẹ, iran gha rhovbiẹ wẹ, wẹ ya. You don't supposed to do that. You don't supposed to do that. Wẹ wa rọ, wẹ a gele ọnu wẹ winna eha te Ijore. Na me dey tell you. Ọ, even ọ ru owa, akpikọ ghẹ gha te rere, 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 ye vbe uwẹ. Don't join Ijore. Ẹ deba ẹre. Where away peace? Where away peace? Ẹghẹ ne a ya tie ẹbọ ni, mẹ ye lele Ijore khian vbe tie ẹbọ ni, a ye tie ẹbọ ni lele Ijore khian, epa vbe tie ẹbọ ni, ẹmwẹ ne Ijore ta vbe live video. Ẹ iran sẹ dia rrie ẹguae. Ẹ ya ye gue mwẹ. Iran sẹ, ọ gu imẹ mẹ wẹ, ẹ iran sẹ dia rrie ẹguae, iran sẹ dia sẹ ẹguae, iran na gie na tie Ijore, Ijore wẹ na gie na tie Ijore. Ẹ baba gie u, ẹ iran sẹ. A gie na tie Ijore, bros. Na, I dey talk to you, ovbi ma suẹn. Ijore wẹ na gbe letter, Ijore ọre live video ya rrọọ. Iwa wẹ na wẹ na gbe letter, gha gie a tie. Ijore wẹ na gbe letter, I gbe letter vbe bodyguard khẹ irẹn. Mẹ ya vbe bodyguard. Ijore ọta. Ẹ ya, ọ gha rre live video na. Iran ke do ladian do, iran ma wẹ ne Ijore wu. Dọmọ nọ khin. Ha? Ijore, a te ma wẹ ne Ijore wu, iran wẹ te iran ye owẹ kpolo ye otọ nẹ do rre. Khuẹ, khuẹ, ẹgẹ la mwa wa. A mu aburo. From many years na ya wẹ na ni, Ijore, emwa ne ọ lele Ijore khian suppose ne uwẹ a gu guan. Emwa ni tie ẹbọ ne Ijore na, ọ si iran nọ. Emwa ni lele irẹn khian ni, ọ ghi iran ghi irẹn. Ọ si ọmwa, ọ khama ọmwa kọ ọmwa wia, wẹ ma rẹn ọdẹ, bros. Ẹvbo sẹ ne iran ma na gu ẹre plan, avbe iye ni khua ni vbe hia, ẹvbo sẹ iran ma gu ẹre wẹ a gia rrie otọ nẹ do. Vbene imẹ ye, bros, I stand by today. Ijore a winna otọ nẹ do vbe na, mẹ a de ticket lele, wẹ de 1 naira mẹ, ma ya viọ iguẹ ye otọ. Because emwi ibugbe ghi ma. Ọ khẹke ne uwẹ ne okpia, ọni ọ suppose ne uwẹ ru as a wife, do te uwẹ gele rrie Ijore. Wẹ a illegal ground na, wẹ gele la nẹ. You do it, Ijore a, ewe wa, Ijore vbene ọ ye ni, Ijore, ọ ma ghi emwi ne ọ khian ru, he can, He's confused. Mama, mama. Ijore a continue. Mama, wẹ sẹ, baba. Mama, ghẹ, ẹmwata ọta, Ijore ne uwẹ guan kan na, I must tell you the truth. Ẹre emwa na nian. That lady is confused. She's confused because emwi ni video na do a dẹgbe ladian, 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 ladian. Confused nẹ, wa gha wo, eh. Well, you understand what I'm saying, but I know the truth and the fact. But I don't want her to be hurt. Ima ono, ima ono. A solution ni ma wa ye ma na wẹ kere. Wala wo wo, wala, wala. A solution ni ma gha ye, brother, wẹ ke la. Wala, wala, wala. Bros, ima suẹn, bros, ima suẹn, hold on, the solution. Hold on, a solution ni ma gha ye, wẹ na ya wẹ. Iran ti Ijore oghian ọba, iran ti Ijore oghian ọba, iran ti ẹgbẹ wẹ ni. Iran gele tie ẹbọ ne Ijore. Ma ya, I gha lele Ijore ke vbe tie ẹbọ. Esa ga nọ gbera nẹ. So, bros, let's make peace. Na gualọ vbene a gha ya settle emwi hia. Na settle emwi hia. Wẹ sẹ, u na gele mu egbe wa marry Ijore. Anywhere na tell me Ijore. Wẹ, ọkhọ ni a tie ẹbọ nọ, a peace nọ. Because why? Iye vbe ta ban erha mwẹ. Listen, vbene emwi Ijore do wẹ, eh? Erriọ vbe evbavba dima, rẹn ya kpakọn. Ẹ u zuọ ẹbọ. Uvbi Ẹdo wẹ khin na. Okay, wa ghe last video ne ọ ye vbe wa gu okhuo, Ogie Ezekiel rriọ licha. Ne ọ ye vbe wẹ ẹdẹrriọ, mẹ tobọ ima like ẹre. But I na wa cool ẹwe, esaga nọ, but ọ sọnnọ mwẹ. Iyo okpia, gbegbe iyo okpia, vbene owa ne ọ wa nẹ, I valẹ sẹ mwẹ ọkpa. Wẹ ne ọ ru ẹwaẹn, okay, sia, ọba, ọba, ọ gha mu ẹvbo ya challenge. Ọba gha ya wẹ saga. Ọ too much igbe gu ẹguan, ọ na miẹn opportunity ma wẹ ya ti gu ẹguan. Because ọ na wẹ na, wa na imian na, emwi ọ ye ladian, wẹ ne ma ya imian nẹ. Ọni ọta ni nọ, ẹbọ wa wẹ ne ima ya rinmwian Iyore ya. Abi Iyore ọ kẹkẹ ne emwi esi a ladian wẹ. My brother, ne I tama mwẹ ọkpa. Mister Emasuen, ne I tama mwẹ ọkpa. Wẹ believe wẹ, uwẹ na rhie emwi nọ ọmwa, ọmwa ne uwa tie na, ne Iyore uwa, uwa ne uwa wa tie na. Uwẹ na rhie ẹre, ọ na viọ mobile police 30 or 100, ọ wẹ irẹn rhie ẹguae, uwẹ wẹ ọ miẹn odẹ la sẹ evba. Vbene do khọ ẹre ni, uwẹ wẹ ọ miẹn odẹ la sẹ evba. Wẹ nọ mob, wẹ nọ mob, they will mob her. They will mob her. E police a la, lẹsia. Police i lẹsia. Baba ghi lead ẹ, la, baba ghi lead ọni. Gaka baba ghi, la, Erha mwẹ mọ meet wẹ, ẹ worry wẹ. Vbene imẹ ye, mẹ a miẹn because of, mẹ gha miẹn, because of, mẹ a miẹn te agbẹ, mẹ gha miẹn, mẹ a miẹn, okay, later my brother, later my brother, wẹ ọ rhie mẹ 1,800 dollars. Okay. Na iran ya ru iyobọ nọ mwa. Okay. This wẹ sikọ, e tama wẹ the guy nọ rre America nọ send 1,800 dollars, so na vbe send 500. The boy ne egbe ima ra nian. At the end of the day, iran na ya, iran na call ọmwa nian, ma rhie igho nẹ. Then, I na tie vbe WhatsApp, I na tie vbe WhatsApp, ọ na tie, ọ na tie, Mudia, Mudia, ẹbo, ẹbo, Mudia. Ọ na Mummy mwẹ. Host. Host mwẹ. Host. 616. Wa wo yo 616. Mudia, ẹbo, ẹbo. Awe na ya. Iya, solution ma di ye. Solution wa la, so vbene ma ka wa re solution. Vbene ma ka wa re solution. Ma ya, ma ya. Wa da vbe ọ nia, ma ya vbe te Osanobua. Wa gie pa guan, wa gie pa guan. Wa gie pa guan. Wa lahọ, ma, Ọga, Mister Masuen, Mister Masuen, Mister Masuen, u ma miẹn okhuo rrie, u ma miẹn okhuo rrie, ẹ worry, u ma miẹn okhuo rrie. Ọ miẹn nọ, u ma miẹn okhuo rrie. Ọ miẹn nọ, ọ miẹn nọ. Ọ miẹn nẹ, ọ miẹn nọ. Ọga, mẹ, Mister P. Imẹ ti ọghe, wa se ni, wa so, wa ni 1 minute nẹ nọ, wa ni 1 minute. Wa ni 1 minute nẹ na, wa la, ọmwa nọ tie ẹbọ. Ige, iran rhie ẹghẹ ne imẹ guan. Iran rhie ẹghẹ mẹ guan. Iran tie ẹbọ. Ige, iran rhie ẹghẹ ne imẹ guan. Iran rhie ẹghẹ mẹ guan. Iran vbe rhie ẹghẹ ne imẹ guan, ka rhie ẹghẹ ne guan. Vbene imẹ ye, ọmwa ne ọ ghi tie ẹbọ, ọmwa ne ọ ghi tie ẹbọ gie owa nọkhua nẹ. Oghi ọba nọ. Oghi ọba nọ. Iya, oghi ọba nọ, my brother. Ọ gha wẹ egbe ta, oghi ọba for me. Oghi ọba nọ, oghi ọba nọ. What is she talking about? Who is she? Who is she? Go ahead, go ahead. Wa gie guan, wa gie guan na, wa la, ọ bẹrẹ vbe ni je mẹ. Wa gie guan, wa gie ma mute. Epa, ẹ ma suẹn guan. Guan baba ma. Wẹ se, eni wan, wa ya tọ, wa tọ. Emwi ne I miẹn ta vbe emwa na, ẹ na khin wẹ, udazi ne ọ gie emwa agbọn, ne ọ gie imẹ ne Osamudia mẹ, ne ọ vbe ma suẹn, ne ọ gie emwa agbọn. Ọ rhie ẹvbo mẹ, ẹvbo ni ne ọ rhie mẹ ni, ọ wẹ ne I gualọ ọmwa ne ọ ghi rẹn wẹ ekhin irẹn ne a ya biẹ irẹn rre, ne a ya biẹ irẹn rre otọ, irẹn ma he ọmọ, irẹn ma he offend okpia, irẹn ma he offend okhuo, irẹn wa everything about him or her, ọ wa dey righteous is number one. Ọ rhie ẹvbo mẹ ni rhie nene ọ khin. So wẹ gha rẹn wẹ ekhu wẹ ọ dey free, epa, you can challenge me, no wahala. I vbe ke camera mwẹ, I vbe rhie ẹvbo ni, or eke ne u ye, I vbe rhie ẹvbo ni rhie bu wẹ a dee. Okay, ide ni tama wẹ gha rẹn wẹ ka offend ọmwa nọ, wẹ gha nẹ iyobọ, wẹ gha nẹ iyabọ. Mẹ vbe mini mina, mẹ vbe mini mina kpa. Mẹ wa vbe, mẹ vbe mini mina, wẹ ke ọmọ guan, wẹ la wo wo la, ọ ma gbinna, gun mẹ vbe guan la. Imina ni mẹ vbe mina. Epa ma tuẹ wẹ vbe mute, epa ma tuẹ mute nu gera vbe na vbe guan. Utọ ghẹ vbe ẹdẹ. Ẹhẹn, gera vbe na guan, mo moderator. Oya ra vbe guan. Wa ni ma kene wa ma mute. Imasuen, you are free. Ekhọe ne ọ ya wẹ sladukhun. Understand? Ẹ mọ uyọ. Understand? Ẹ mọ uyọ. Ya kan, the solution ni ma gha ye. Wa ra mẹ, wa khian bro. Vbene I ta debọn. So, vbene ọ ye gue mwẹ. Wẹ gha rẹn wẹ, wẹ gha rhie abọ mwa, u ru emwi dandan mwa, ọmwa ni u ya rinmwian, la wowo ya bọ mwẹ, ọmwa ni vbe ya bọ wẹ. Ọ de, alugha vbe rre evba. Ọmwa na ya bọ wẹ, wẹ rinmwian nẹ, alugha. Somebody say if Iyore enter Benin, nobody go even touch her because of Pedro matter. Because of Pedro matter. Who wan beat am? Nobody go beat am. If Iyore go Benin, nobody go beat am. Make he go to this place where they say make he go. You understand? That dey important. Pedro matter. Which Pedro? Person say because of wetin happen to Pedro, so fear no let them touch Iyore. Who wan beat am? Eh? Pedro be say they see the people. Iyore, they no know where something for hammer him head. You go make boy. Take care. Oh, Roto. Oh God. Make she go now. Make she go. Now everybody dey play. Make she go. Wa ya dọmọ o, wa ya dọmọ o, wa la o, because mẹ ma nọ sunu vbe social media. La o, vbọ o, ẹ ọni mẹ, because mẹ wa da o, emwi eni nọ sunu, but mẹ ma rẹn nọ re o. So wa la, mẹ ma rẹn eni mu ne Iyore o. Vbọ o. Wa sa e, wa sa e. Ọga, du ma emwi ne ọ ru, wẹ ya ghe YouTube. No, baba, no. Ẹ i gha tẹ ẹbọ mẹ, ẹ i gha tẹ ẹbọ mẹ, idiọn wẹ. Shut up, shut up. Don't look at us. Jẹwẹn, jẹwẹn, jẹwẹn nọ ta. Uma ni ye, uma ni na ru vbe de. Ima nọ ru vbe. Wa mudia da, in ota inọ, inọ ta. Ya nọ ta ni vbe otọ, ya gualọ, ya gualọ, bu Iyore a khian nu ya nọ ta ni. U bu Iyore a khian ya nọ ẹ. Mẹ ma follow ẹ na, because ugbẹn so I miẹn vbe live video I wa vbe gberra. Ọ vbe do khin, a biẹ si a na mu bọọlu a dia vbe do ra na fi ẹbọ, a na jẹ ẹbọ ni. Wa calm down. Honorable, dọmọ. Ọdọ a nọ ma to ghe wa na. Honorable, dọmọ. Ṣe u gui emwi ne ebo na kha na, u gui yọ. Ọna nene sẹ emwi, Isọkẹn, ovbi adu vbe ta vbe ẹdẹrriọ, na vbe mu owu na suẹn challenge vbe ẹdẹrriọ. The same thing, ọ wẹ ne ma kẹ. Ẹtọ ni si ma, my guy, ẹtọ, ẹtọ, ẹtọ. Ọni epa mu etu ro, but ọni gberra nẹ, ọ gha dun ni. Yes, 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 mẹ wa la, ọni gberra nẹ, wa ye wa wẹ sẹ. Okpia na to gbogbo a, wẹ ya ne Iyore. Ah, ah. Ẹzọ yọ, wa bi you are. Jane Iyore, wẹ sunu. Wa mudia nẹ, wa mudia nẹ, emẹ nọ ta ni ba, wa ga mu big screen. Emẹ mwẹ, ọ mi te gbuẹ. Ovbi Ẹdo wẹ hia? Ovbi Ẹdo hin, but mẹ mobọ la e life. Imẹ wa miẹn Ovbi Ẹdo. Wa mudia, wa la, wa mudia na. Imẹ wa miẹn picture enu wa ya ta. I mu te gbe mwẹ na da mwẹ ọ. Because ọmwa ne ọ ma rẹn ne ọ ma ru, ọ nọ ta. Because mẹ mobọ la social media. Okay. So, wẹ rẹn Iyore a? No, I wa problem, I rẹn wẹ ọmwa ne ọ mobọ la social media nọ, but I ma rẹn nọ. Okay. Ọ sẹ ni na nọ. Do ya vbe unu wẹ khin vbe Ẹdo? Ovbi Uselu hin. Ovbi Uselu, wa tie ne ra. Ovbi Ẹdo. Badass. Wa tie ne ra. Ovbi Idọnmwẹ ọbo hin. Wa tie ne ra. Iwo oni Idọnmwẹ ọbo, ovbi Idọnmwẹ ọbo. Okay, ra ovbi Idọnmwẹ ọbo. Wa tie ne iyuẹ. Baba, ota nọ, ọni ma social media ye na, a do a nọ, wa tie ra vbe ọ tie ye. Okay, Wa vbe Ẹdo na, wa vbe Ẹdo. Ọmọ nọ sẹ wa mudia ni nọ ta wa la ọ. Nọ sẹ na nọ ta, because ivbi Ẹdo ni rre emwa, ima kabọ nọ ta. Ovbi Idọnmwẹ ọbo ẹgu, erha ka mwẹ mwẹ ra? Iyuẹ ka mwẹ mwẹ. Iyuẹ ka mwẹ mwẹ. E host uwẹ wa vbe zua, but wẹ te ẹbọ na, egbe ba la wẹ. Ọsọta ne uwẹ do nọ ẹna, ọ te question na ne ọ wẹ rre egbe otọ, ẹ wẹ nọ ẹna. Ọ si ẹna na nọ, ẹ de ra ka mwẹ mwẹ. Wa ya, Ọ vbe mwẹ ra khin na, ọ vbe blind. Ọ te broadcast na, ọ vbe blind, ọ vbe blind, ọ vbe blind, ọ te broadcast na hin. Arọ ọ vbe ra hin. Wẹ, wa mudia, ọmwa ne rere ẹgba, ọ na nọ ta. Ota nọ, I ma tie ẹbọ rhọkpa. Okay, ọ ta mẹ vbe nọ na. Mẹ nọ ba, erha ka mwẹ mwẹ. Ọ sẹ ni na vbe nọ wẹ ta na. Ẹ o, erha mwẹ ma ka mwẹ mwẹ o. Very easy. Ọ sẹ ni na vbe nọ wẹ ota ni wẹ, iyuẹ ka vbe mwẹ mwẹ yi a. But uwẹ vbe a. Wa si a, Abuja, mẹ no know water. Very, very easy question. Ẹwẹ vbe na, ota mẹ vbe nọ wẹ, di yu ẹ ka vbe mwẹ. Uwẹ rhie ọta ne mẹ ọta vberriọ, ẹ ma. But u nọ mẹ ọta, I da vbe nọ ẹ wẹ, egbe yu ẹ ka vbe mwẹ. Because imẹ interview wẹ, because wẹ no Iyore. Ọ sẹ na wẹ ne interview wẹ kherhe. I ma rẹn, but ene ma ya ovbi Ẹdo ma hin nọ wẹ ọta. But ọ ye vbe uwẹ fiẹ ma yi. Ẹ i nọ mwẹ, ẹ i nọ mwẹ. Uzua. Gbe o, yọ ba nọ ma mu a, wa gbe o. Wa Abuja, ni vbe gbe nọ vbe. Wa Abuja, wa la, wa zi egbe ni nọ ta ni wa la. Emẹ mwẹ la Abuja nẹ, mo na wait. Fẹ wait, you dey call, you dey say bros, you no wait. Emwi ne uwa, ọta vbe gbe, a gbe nọ wẹ. Unu kpo iyuẹ gha ye vbe ra rọnmwẹ. U ya nẹ ra da. Ẹ fo, ọ ma funny, Jani. Unu kpo iyuẹ gha ye vbe ra rọnmwẹ. Wẹ ya nẹ ra, ẹ nọ. Ọta ne ọ ma ma. U te vbe hiọn ma nẹ, uwẹ sẹ Morocco. Morocco gbe uwẹ a? Ọta Ojadugbẹ do nọ mwẹ emwa na, ọta ni khin. Mẹ nọ wẹ ọta. Mọ ghi khama uwẹ na, de Morocco gbe uwẹ, okhuo do sẹ Morocco, ọni wẹ do nọ a, Morocco gbe uwẹ. Morocco gbe uwẹ. Uwẹ rhie. Uwẹ jọrọ to gbe uwẹ. Mujane, wa Mujane, wa re, ni eno wọta ya. Ota gbe uwẹ. Tiẹ kua ye wa na rre, ọ wa. Wa gbe o. Ọmọ oya, ọ le kaikai. Ọmọ ka gbe o. Ọ yere wa, yere. Are, irọ, irọ, yere wa, are, irọ, ma baba, irọ, irọ. Ọwọ ta gbe bọ. Yo. Guys, ọ yo gbe wọn. Amen. Are comment section. Uwẹ wa mudia wẹ vbe Iyore aro. Avbe ne ne ovbi ọba ru. Avbe ne ovbi ọba ta. Wẹ bẹghe ma confess. Wẹ bẹghe ma confess. Wẹ bẹghe ma confess na wi. Iyore na wa mobọ ru. Iyore. Lare, wẹ bẹghe ma confess wẹ ghe Iyore, wẹ bẹghe ma confess. So before I play on that thing again, anybody wey wan talk, make you mute yourself, make you talk. Don Prince, Orilomo, na me dey talk to you. I dey vex for you o. I dey vex for you, bro. I dey tell you true. My own o. But I dey vex for you. Na me dey tell you. Na Makanaki dey talk. Who? Na Makanaki dey talk, Prince. Why you go put sugu sugu for your platform? Okay, you dey ask, abi? You know say I like sugu sugu well well. I make you go put sugu sugu for your platform, abi? You my brother. If you go my platform, you go know why I say I dey vex for you. Wetin make you dey vex? Wetin happen? Na me, no, na between na one on one, na brotherly thing, no be. No, you go tell me. As you don talk am for public, talk am for where Idagbo dey. I wan know wetin make me dey vex o. Wetin make you dey vex o? Omo, serpent of God, you know wetin I dey talk. Okay, my brother, I no know wetin you dey talk. I'm not hearing you. I'm not hearing you. I go inbox you. I go inbox you my WhatsApp so that we go talk one on one. Okay, you know say you go inbox me. Now you come talk say you dey vex for me. My brother, my brother, wetin you know go judge you. Wetin you know go judge you. I only tell you. Wetin you say you know go judge you. If na so, you suppose to address me as person wey say you know me. My brother, wetin you know go judge you. Go my platform. Ask anybody about me. Nothing fit judge me. The reason why I come here, you just come up, you say you dey vex for me. Wetin I do you, my bro? Wa gbe mẹ wa, No, no, no be why you dey talk like that. No be, no, that one no be. Before you just come out, you never even greet me. You say you dey vex for me. That say e get where I for hold you. I hold you horrible. Where me for hold you? You no owe me anything. The thing wey you owe me na secrecy. Na wetin me and you go talk. I say I go inbox you. Say na secrecy. Why you come dey tell me now say you dey vex for me for public? If I say I dey vex for you, no mean anything. Then nobody know the reason why I dey vex for you. My brother. You cannot. Na only muturu. Na only muturu dey vex for a brother for public. See, when, you understand me so? If you know yourself, you suppose know say at this junction, you na big muturu. You know, you can call me names. It's not my problem. You understand? No, for real, I must tell you the truth. For you to come and your own brother, wey una never discuss anything, you just come and say that means there's something wey dey your heart. That is your own problem. I'm not a problem person. Bros, no vex like that. No dey do like that next time, okay? If you come your brother platform, eh, you show love. Make dem see am say you no be bad. You dey hear me so? Dem dey see bad inside the matter. Dem dey see bad. So all those bad, we dey try to restrict una. Na una dey spoil the community guidelines. Na una dey spoil the things. Na una dey make the thing be like one kind thing. So my brother, anything wey you be, hold am for yourself. Use am repair your country, make your country better. One, come. You don't even know me. You are calling. Ciao. So, bro, I must tell you the truth. Don't dey talk like that. You come my platform, you never even greet me, say you dey vex on me. Okay, I say talk wetin make you dey vex. You say na secrecy. You know wetin you dey talk? What is secrecy? If you get secrecy, you no talk say you dey vex on me. As you come, you hail me, bros, you too much. Ah, bros, I like wetin you dey do. You fit hail me, well, hail everybody wey dey here. Maybe if you come call me, say, bros, see, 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 I come know say you get sense. You come here say you dey vex on me. I no even know. You go dey put sugusugu. You think say if you put sugusugu, I no fit talk to you? I go saga you, saga sugusugu. Allah, I go saga you, saga sugusugu. You never see anything. Go ask question. Go ask question. I go saga you, saga sugusugu wey you put for there. That sugusugu, I no even know am. I no know am. E no join my sugusugu. I no know am. My brother, wa vbe ẹko. Ima ẹ. Wẹ je na wa khuẹ. Eh? Wẹ je na wa khuẹ. Ọ ma easy. Ima ẹ, sugusugu don mu ima. Ima ẹ. So anybody wey wan talk, make e talk. A guy ni wa offend me. Anybody wey wan talk, oya, continue. Oya, let's go. Who wan talk before I play? I wan play something. Unmute yourself and talk. I greet everybody for the house, Don Prince. Everybody greet you. Yeah. Well, I no too get much, so I just small little.